Amasapen in hitabang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah in umhen lang, nilhah pha. Chule Thenglhang Media subscriber ho jouse nabon uvin avel in nilhah pha. Tuni nikho hi Lungset Gimnei Private Film Company tho ho toh chomkhat kihoulimna inei diu ahin, chomkhat ana ngai u hite. Tua hi ban neicha a director a pat a main actor teni amani chu thudohna hung kinei ding ahin, apatna pen in director pa Glex Houneo, ama hi achanchin themkhat hin seile kipa um inte. Kipa um in, amasapen in tunia Thenglhang Media YouTube langa channel sem, Thenglhang Media sempa chunga Lungset Gimnei Film Company ho jouse thalheng kipa thu kahin seiyin. Kei hi kei le kamin tah chu Letkhahou Haokip ahin, tua kachenna hile Kamjong District, Chassad khopi a cheng kahi. Tuna ban in main actor, comedian a inei u, Gollhang Alan Lalboi. Ama chu chomkhat achanchin themkhat hin phong le kipa um inte. Kei hi FB a chu Alan Lalboi kiti jongle kamin tah chu hile Janglal ahin. Ka inkote vang chun Jangkholal tia ngeitah a, hoitah a eikou ji dan. Adeh sah a ka upa, atahpen pa khun Jangkholal anti teng le, o khao kichai a in hang lang dal le ding um sin. Chuchu hitan, tin ka kho chu le Chassad ho, director pu toh hin ka kho kibang ahin. Chuchan chu tan tin. Kipa um in, tu le tu chun main actor pa a konin chanchin chomkhat ngai tauvin. Chule ama hi PUBG ngailu mi jong ahin. Ama hi PUBG kiha chu pehsa upan, sakhi toh na kilou ve ti pa jong chu ahi ama hi. Tuna ban in Happy Hoiling, ama hi, jong hi comedian a lunglut mi ahilou le comedian mi mong mong hin, ama jong chanchin chomkhat hin seile kipa um inte. Kipa um e. Ka khomin hi ahile Chassad ahin, kamin hi ahile Hoiling akiti in. Tu le tu chun Happy, Pi Hoiling a kon chun chanchin ahile ahung kondohna amin toh ingai tauvin, kipa um tah khat chu kei kahin, chulai a hung toh ho sese abon uva kho khat na kon a hung doh kahiuvin, hijeh chun kipa um lheh jengin, chulai kho sunga director hin, comedian hin tamtah inei uvin, hijeh chun kipa thu kiphongin. Tuhin aban a che kit tauvin, tua hi director pu Glex Houneo ama hin, iti seidam, film a iti lunglutna nei a iti hung kipat ham ti chu abul chu themkhat hin hilchen le kipa um inte. Kipa um e. Ka lunglut panna hile 2010 lah a chun ahitan, hiche khang a chun phone aum in, digital camera jong aum in, hiche a chun kana kipan uvin. Hiti ka khosung mai mai a vet ding bou in kana bol uvin. Mi lah a lha thang ding jong chu jachat aum in. Digital camera chu kana kap uvin, hiche a chu kahung kipat uva. 2016 vel a chu camera hoi jep khat ahung phat na chu, tua Henu Kakipah E ti film hung kan bol pan ahi e. Kipa um in, amaho chu ivet uva le lunglutna te nei tah a ana kipan u hin, camera jong hoi ana um lou, chuche chu digital ho po ho a ana kipan u hin, alunglut nau chu hesoh kei tauvin. Tuin aban in main actor pa jong, aman jong iti, na film masapen chu ipi film ham ahilou le nang na main role chu comedian na kipat ham ahilou le, this romance langa na kipat ham chu hin chomcha hin sei le phante. Film ka tho masat pen chu hile Henu Kakipah E ahin. Kei kichepna chu hile comedian langa kichem kahi. Chu ija tauvin, ama hi comedian a kichem, hung kichem pan ahin. Comedian mong mong hin. Ama film jong chu ave soso um tauvin. Ama hi dialogue nasatah tah jep lhai chu ama chu ahin. Tuna ban hi Happy in ipi film ahilou le comedy a nan, comedy nan tho masat ham, ahilou le film nan tho masat ham ti chu neokhat hin sei le chun phante. Ken kan tho masat pen hile comedy ahi. Comedy ahin, ka film thona amasa pen chu Chehse Gunda in ka kimin, i min vo vin. Chuti tauvin, Happy a, Pi Hoilhing a kona chu hile aman Chehse Gunda comedy chu ama a pat na hung kipan ahin, aman ahin patdoh kit, ama in ahin tho masat na ahin. Tuna banin, Haoneo in, ama hi tua director pu hi, achanchin neo khat kin hin et vel, ama hin lasa, ti sei dam, lyrician jong hin, la jong tampi asem in angei a angei thei, Pathen la jong khat le ni asem in angei a angei thei hin. Ala min vang chu kahepon, ahinla ama in film ijat athodoh tam, ahilouleh comedy ijat asemdoh tam, abana Chalbe dam, ti jong chu hin sei intin, la asemdoh ho jong chu khat le ni asemdoh tan chu jong chu hin sei inlang, ahin sei chai teng le, hiche la jong chu ilha diu, hiche la jong chu ini ngai diu ahi e. La jong hi, Pathen la hin gospel la jong kasem in. Pathen la hi khat kana sem in, Nengboi Mate in asah in. Title min jong chu Monna Umlou akiti in. Chule love song jong hi kasem in. Kei hin ani in kasem kama, ajeh chu love song le gospel la hi asin kagel pon. Eima ikipoh tuma, i umchan, ahilouleh Pathen nungdei a ichonpa chu thupi hin. Love song chu mihem khat hina chu mi ngaina jeh a kisem, ahilouleh mi lungset jeh a kisem chu hin. Hiche chu asia kagel lou jeh in love song hihen lang Pathen la jong le khat khat kasem in. Love song pa hile Ngailut Dihtah akiti in. Ngailut Dihtah chu tua Rex Chingpu kiti in, ama chu kasah sah in. Tun YouTube channel a hin kakoi in. Chule film langa hi, amasapen a kabol u chule, Henu Kakipah E chu hi in. Hiche hi kahin bol uva hin, kagenthei dan u chu, anasa lheh in, anasat jeh a chu, aban hi kibol be talou ding in kana kigel tauvin. Ahin, phat akitol tol in, mipi lang kon hihen lang, hoilai lai hijongle, phatsah neilou le support na akimu jeh chun, athah ben kahung thanom uvin, Gentheina Sangson kiti hi anina dingin kana bol kagu uvin, kana bol uvin. Ahinla hiche chu vangset umtah in actor, actress ho hi ana jinei um kit tah jeh in, dei banga hin kimangcha thei tapon hijeh chun, hiche feature film, full film pa hi kiboldoh lou hitan. Hiche a kiboldoh kit lou phat chun, abanin kahung kigel kit uvin, tu khanga ibol ding u, a short comedy hi aban kahin chepi uva. Tuchan a katho hile, episode hi four taka, five taka ahin, tua athah a katho hile, Nupi Gunda ahi e. Tuchun, director pu a konin ija soh kei tauvin, tua hin Chehse Gunda ti chu five chan in um ahitan. Tua hi Nupi Gunda ti atho lai tauhin, chang hi ana ngah hat jing u hitin. Chule ama channel, ahilouleh YouTube channel subscribe nailou ho jousen, Lungset Gimnei Private Film Company Chassad ti khu lungset tah in ana subscribe peh diuvin, ave ho jouse chunga tina le hetsahna kahin nei kit in. Tuna banin, gollhang Ellen tidam, Lalboi, ama main comedian pa, ama chunga, ama khat le ni dong kit u hitin. Nangin hiche comedy nahin tho sunga, ipi dialogue chu ngaina sah pen ham, ahilouleh ipi dialogue chu min anuijat sah pen ham ti chu nangin, nang gel dan a ipi chu nadei sah pen ham ti chu khat le ni hin sei le chun phante. Ka dialogue nga alak pen tidam ti kiti le, Henu Kakipah E film a khun atam thim in, hoiche pen hu sei, asei ding pen jong kahe hih in. Kahet sunsun chun sei leng. Kakho kaveng tia, ju kakham a kaseina toh khun chutah le, kanun bu ani hon a, gotoi ngan ngan, gotoi ngan ngan, sa hon vo tia chutoh khun. Adang le, aban le, ka in ka thu thu ti pen hu, chua hun, cho thum khu mi na kahet ne. Alakna pen hu. Ahi mama jingin hiche chu ken jong kani vetna a chun, hiche chu ngai kani sah lheh leh jingin. Ave ho jousen jong ihe soh kei uvin, hiche Henu Kakipah E tia khun comedy, a dialogue ho khu mi jousen jong iti sei dem, kipana jong inei uvin ahile, mi entertain ahiuvin, amaho hi chunga avel in kipa thu phong kit uvin. Tun, Happy, khat le ni dong kit u hitin. Ama koma doh nom chu ahile. Happy in, Tehse Gunda nan thona a khun, nang gel dan a, hah nasa am, ahilou le, na thol til uva chu iti na um uvam ahilou le, na genthei na ahilou le, nop nasah na chu khat le ni phong le chun phante. Hi Tehse Gunda kan thona a uva hi amasapen hin ken jong min Gunda iti a hin kati in. Ka tupa in kai ne sum koi a lah doh a, lah doh hin kati a lah doh na na a kisel a, aga lah phat in ka lunghang in ato ka peh le, ato ka peh khel in keima joh ka lhu in. Ka khut ka kisot boh ding chan in, hiche vang hi ahah na pen hi. Ahivangin ima thu kam poi, Pathen lungset in. Ahile Happy, tua nan sei pen chu ahile, na comedy thona uva a film, a story chu ahi na. Hiche pen hi atah tah hi ham ahilou le, nahon chin, iti sei dem, na semthu na, na semthu ham ahile atah tah hi ham ti chu nan sei thei dem o. Na khut na kisoh boh. Atah tah ahi. Pen chu hile, tua hi amaho hin, Lungset Gimnei Private Film Company Chassad amaho hin, director pu koma ka doh nom in, mai le mai ipi lunggel na nei uvam ahilou le, hiche masang chun, ani thona sung uva ahilou le, film ani thona sung uva ahilou le, comedy ani thona sung uva, agenthei hahsatna ahilou le, sum ijat asuhlut uva, ijat budget ni kisem uva, ijat amu uvam ti chu, chomcha hin hilchen le, kipa minte. Kipa me. Film kan tho masat pau hin. Budget jong chom deh poi, editing ahilou le, camera jong kei a ngen ka man u hin. Ahinla, sum jong chu kisumang nante 10,000 tabang hi. Tiam chi le va le na ni le cha ahilou, refreshment ding bouvin 10,000 tabang kana sumang uvin. Ka mu jat u hile, 30 tabang hi ding hin. Chule, ka hahsatna pipen u tua film kan bolna ding uva hi, kan bol sung uva hi. Amasa, ka bolna pau full film a chu. Phat hoitah jong akinei lou jeh chun, kon phat akinei lou jeh chun, nilhah ahilou le Sunday ni bou bou le hin, ka tho jeh uva, ahilou le nilhah lang pung 2 a pat na school kikhan dung ahilou le mi on pat phat le bou hin ka tho jiuvin. Tah chu genthei tah a, phat ummo sasa chu kan tho uva, na kan tho lhung u hin. Le akichaina lang jong khu gangchal a kan tho jeh uva khu, achaina lang jong khu nal jou lou, avatna khat um tan. Le tu chu, tu a ka bol u comedy ho ahin. Gentheina chu aum deh pon ahinla, Happy ahin. Tua ka koma toupa, main actor pa hin. Amani hin, mihem hina chun natoh tham akibol in. Hijeh hin phat ong aum kit pon hin. Akiboi le jeh chun. Hiche ka thona jeh u jong hi Sunday ni dung ahilou le tua ka sei bang nilhah lang bou le hin ka tho jiuvin. Hiche a hi phat sot tah tah lutna, ahina bang tah hung kibol doh jou ji lou ahi. Director pu a kon chun, ija soh kei tauvin. Athona sung chun film ani thona uva chun gentheina chu ani nei uvin. Achutah le, tu comedy thona uva vang chun, achom jeh chun amahon jong phat chu khat le ni chu kilah doh thei uvin ahinla, thinglhang a kicheng ahi jeh chun, gentheina hahsatna tampi chu athoh diu, amu diu chu tahsan aum in. Hijeh chun, amaho jong alunglut nau chu ivet na le, kipapi um tah ahiuvin. Ahung kipat nau, a background ho chu ivet uva le, genthei tah a hung kipan u hin, ahin tu hin, Pathen lungsetna jal chun amaho jong ahung khangtou jep uvin, mipi support jong ngaicha mama jiuvin hijeh chun, hiche amaho channel ahilou amaho comedy Tehse Gunda ahilou Lungset Gimnei Private Film Company channel ani ve jouse amaho support jing ute tia chu avel a tepna kanei kit ahin. Tu hin avel in khat hin dong kit leng. Tua hi mai lama hi ipi lunggel nanei uvam ahilou le ipi lungtup nanei uvam. Abana hi tho, comedy langa hi tho be ding nati uvem, ahilou le film hi jop be kit ding nati, tho be kit ding tia lunggel anei uvem ti chu chomcha hin hilchet kit le chun phante. Film ti le sum jong alut in, mi jong angai in, sum lang chu abei a, sum lang chu hah lheh jong le chun, alangkhat in aboi pon, tun mi jong hi aum tahih in, actor a man ding ahilou le actress a man ding jong hi aum tapon. Hijeh a chu, tua aba, ajou sanga kana sei gentheina sang son ti jong chu, thusim ho jong jichai hitan. Chujongle, la jong suhtoh hitan. Atho ding bou chu van hin chomkhat vang chu kana tho uvin. Kasei banga chu actor pa ahung jinei kit in. Chule actress nu jong jinei kit, actress a kaman ding nu jong ana jinei tah jeh chun, aban full film ho hi kathodoh jou tapouve. Hijeh a chu, short comedy langa hi kahung kipe uva, agom thei penpen dinga chu kahin tho jou hite. Ai, tu aman chanchin ahilou le, hiche amai lama lungtup ahilou le, atho diu ho chu ingaikha tauvin, abuina ho, hahsatna ho chu sei tauvin, ingai tauvin, mai lama hi ahin tho be diu hon chu, kineppi um tah ahin ajeh chu amaho comedy iti teng le, nuijatna ahin bol teng le mihem a dinga, mi a dinga jong isei dan, inui teng le hin damtheina kimu ahi. Hijeh chun amaho hin mi entertain kiti hi, mi jousen abol jou lou hin, amaho hin hiche ahin boldoh thei jeh uvin, amaho chunga avel vel in kipa thu akiphong in, Thinglhang Media a konin. Tuhin, abana, actor pa neocha khat kadoh nom in, hichu hile, tu mai lama hi ipi nangin jong ipi iti sei dem. Film langa hi tho ding lunglut nanei em ahilou le, comedy langa hi che jom jing ding nati em ahilou le, ipi lungtup, ipi lunggel nanei em ti chu neocha nahin sei thei dem. Film lang hi henlang comedy lang hi jong le hin. Kei hi tho jom jing ding kati na pen chu. Kei hi tu masanga chu ni lunglut hi jong lang tua khat le ni kahin tho phat phat hin ka lunglut, kahung lunglut doh in. Vangphat pia hung kijinei jong le, jinei nung jong tho kathei em tia, hung kigel lha ke. Ahile, aman themkhat ahin sei lha tan, ama hi, iti sei, ama dialogue ho hi alak mama jingin mi jousen ingai nom uvin, ivet nom uvin, nuijat jong aum thei in. Tua ahile, nang hi tua hi, ahile, midang in comedian lang ahilou le, adang dang organization ahilou le, YouTuber dang dang in tepna neo nanei uvam ahilou le amaho channel tho dinga, ahilou le amaho comedy a jao dinga, tepna nanei uvam ti chu, ama le nahin sei thei dem. Midang jong chun tepna chu inin nei uve. Masang khu ningkum lang chun Moreh lang hon jong in kou uvin. Ajeh chu che le vale na sum le pai hahsatna ahilou le insunga boina neo neo kinei jeh in akiche jou pon. Apipen chu ajeh chu mipin in het theina hi ka director pu Glek Souneo hin ama hi min in tem jong le ama anop lou le chun kache thei chom thei dih lou ding. Ajeh chu ama kona khat le ni in het jeh na chu na. Ama kona kahung phao jeh na chu. Hichu hi. Ngai le tauvin tu chun ija tauvin. Ahi, asei chu dih e, ahi, mihem khat in, tekahna khat na ken, kei jong director kihi a, ahilou le, mi khat ken kahin semdoh, ahilou le, ken kahin pohdoh, kei noiya um a, ahilou le, keiho toh katho khom uva, chu min, midang in jong, iti sei da, ahin tep ma le, director phan le lou, ahilou le, tulai a, hesoh kei tauvin, copyright, YouTube la hin ipi le copyright um tabang a hi, i director khat in, main actor khat chu, phalna neilou a le mun tina iti sei dem, kimo chi chi thei lou ahi ti jong chu ama kon in hetauvin chang chu ahi jong ahi in, hichan chu hin tin abana, chomkhat break chomkhat hin nei kit u hitin, chomkhat in khongai te ding mu hite. Welcome back. Aban che kit tau hitin. Tua hi, Happy Comedian nu, ahilou le Happy Hoilhing ama khat le ni kadoh kit nom in. Tua le, Happy nang hin tua hi amai lama ipi lungtup nanei am, ipi nathanopna um am, ahilou le ipi jeh a comedy ho natho thei ham, ahilou le ipi jeh a hiche hi thanopna nanei a natho ham ti ho chu neocha nasei thei dem? Kakipah e. Hitobang hi ipi khat le min in dong dem kati a, kanga nga hin tuni in, Thangboi in in dong kakipah behseh. Hiche kin comedy ho kan tho a hi ipi kagel a, ipi kalunglutna um ham itile. Tuhin Pathen in kahinkho akoi dungjui in leiset chunga hin hinkho kamang thei nalai in. Ale, phat khat teng le, hiche kabol hi, katoh ho hi, kalim ho hi, katute, kachate in, kathi nunga Pathen kahinkho tima, ahung hin teng le, hiche nung le, kalim ahin mu diu, deisahna ahi, ngaichatna ahi katho ahi in. Tun jong kachate in, henu jaora chane iti jiuvin, ahivang kin, hiche lung chu kagel a, ka an nei pon iralhah nunga, toh ding, ahilou lungmon ding kanei lou phat na hi tho pouva hi kilungmon kahin. Khonung katute kachate ve dinga kabol ahi. Tu chun Happy a kon chun, ipi jeh a thanopna nei a, ahilou le ipi jeh a hi, hiche tobang pan ham ti chu hesoh kei tauvin, kipapi um tah in hitobanga, iti sei dam, mipi nu in hitobanga, atute ahilou le mihem, mi, ave ho dinga entertain ahilou le nuina thei dinga hitobang lunggel nei jal in ama chunga kipa thu iphong uvin. Tuhin, kipa um tah khat chu hile amaho hiche Lungset Gimnei Private Film Company te hin, ningkum chun nitin thusoh a konin comedy isan, ho, mina jong amaho jong hung jaovin amaho jong kipa um tah chu certificate ana mu uvin. Hijeh chun, mi teu ahilou le, hiche amaho comedy ve ho jouse chunga kipa thu kiphong in nangho support jal a hi, amaho hichan chu gei u hin, itobangin them uvin tin itobangin, iti sei dam, mi toh, nuijat thei tho doh le, ave ho in support anei lou uva le, hitobang hi, che thei lou ding ahilou le, minthang thei lou le, abol jom thei lou ding. Hijeh chun ave hon hiche amaho, Tehse Gunda ahilou le, Lungset Gimnei Private Film Company channel ana ve ho jousen, amaho, a channel hi support jing u hitin, amaho, chuteng le amaho jong, thanopna nei uva mipi a dinga, kisang a hoi jo le lan tho kit thei diu chu, kinepna lentah ahi. Tuhin, hichan chun, thudoh neo ana nga tau hitin. Tuhin, amaho, hin, mi ho ahilou le, supporter ahilou le, hiche amaho YouTube amaho video ve ho jouse anga, sunga ipi asei nom uvem ti chu khat khat nin hin sei uvin tin aphatna in, director pan hin sei masapen in tin, aban ban hung kilhah u le phante. Amen. Tuni nikho a, keiho mi mitmu dinga, video interview hung bol masapen u, Thinglhang Media bolpa, a team hi, bolpa chunga, ama chunga kipa thu kahin sei in, ajeh chu ama a kona hin in hetdoh u ahi. Katina pen chu kei jong hi, a director a kihi vang chun koima chan kamin meimei chu akijah thu ilim koiman hetlou ahi. Actor teni bou hi, actor actress teni bou hi, min ahet ahi. Hinla ama jal in tuni, japi mitmu a kaum thei in hin ama chunga kipa thu kahin sei. Chule, mipi koma kataona nom chu, keiho hi sum le pai neiya bol jong kahi pouvin. Ama mi nuina thei lou le, dam theina ding ahilou le, mi kipasahna, nam sunga mi kipasahna dinga chu kahin bol u ahin. Kahin bolna sunga editing hoilou jeh ham, sound kisuh lou jeh ho ham, hiche ho chu, suhkhel neo neo um ding ahin. Hiche ho chu sum le pai lhahsam jeh lou le manchah, electronics lam kavah tin ahi. Ana ngaidam kahin thum masa in, chule tuma bana katho jom jing theina ding hile adang manchah ahi. Happy jong hi galah kom le insung mi lou le mun dang dang asopi ho a konin kham nailou le Happy bol da tan, hiti tia, ti ho tong hung jin hiche phat le hin, ahin ken jong kasei, thosah dinga akikite phat le kiphat lam aum in. Hiche chun hiche kabol u hi, sia kabol u ahipoi. Happy jong ajo a aman ahin sei tan. Atute achate vet dinga kahin bol ahin, mipi khonung le ahin vet dinga kabol ahi ti jong chun, hiti chun ana gel u hitin. Happy keu ahipoi, akakoma toupa jong hi ahin, ama jong hi, mailama, boina jat nei jongle, thanom tah a pan lah kit lhon a. Amani hi, khoh tapon. Hiche masang chun kahin man ho, actor a kahin man ho hi, asopi a unau in ahin kham ho tabang jeh in, atho jom thei pouvin. Ti jeh chun ka la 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 min kikhel ahi. Hiche ho umna lou ding chun tua ka koma tou ten actor actress te Happy hi hin, actor pa hin amani jong hin, hoitah tah a kei nung ahilou le, aban ka tho jom jing theina diuva, pan ahin lah hon ding in tina kahin nei in. Le mipi jousen jong hiche kahin bol u hi, thanop man ahilou le, khalah man ahipoi, mipi kipasah ahilou le, inam sung uva, talent ana kimu lou, hung kimandoh, matdohna kinei jong ahi. Hijeh chun mipi ho kona support nailou, demna, dem tah sangin, hiti joh chun bol leu chun ti ho hi, nei tosot jing uvin tia chu, mipi ho koma temna kahin nei e. Tu chun, mipi te ho koma seinom u chu director pan sei, ahin sei chai tan, tun abanin, main actor pa comedian pan, chomkhat mipi henga ipi seinom um ti chu khat le ni sei lou phante. Mipi henga kahin seinom chu hile, nangho jal a hichan chan hung kha kahi ve. Keiho hi, subscribe toh, view atam chan a chu, keiho jong hi, min in het thei ding ahin, hijeh chun subscribe toh view ka ngaicha uvin. Keihon thanop man in tho jing u jongle nahon view le subscribe nei bolpeh lou le, keiho dinga panna bei ahin, hijeh chun mipi te ho koma ka taona pen chu subscribe toh view nei ha bolpeh tiuvin kahung tao u ahi. Tua main actor pa kona ngaichat chu hile, amaho channel hi, Lungset Gimnei Private Film Company Chassad ti Tehse Gunda khu, ave jousen, subscribe bolpeh u hitin, ti chu amaho a dinga ngaichat ahi ti chu ahin phongdoh in. Tun Happy in, mipi ho hiche channel hi ahilou le hiche video hin ve ho jouse dinga ipi naseipeh nom um am ti chu chomcha hin sei o. Kipa ume. Hiche comedy ve ho jouse koma ka taona nom chun. Kei hi, ave ho jousen gel leu chun, iti ti isi hi jai tho pho va ja hom ni ti diu ahin. Ahivanga nei gel thempeh lou diuvin kasei tan. Khonunga ding ka vetna jao ahi, jao ahi ama hi. Khonung memorial dinga akibol ahi tin nei gelpeh uvin tin, ave ho jouse henga taona kahin nei e. Hichan chu amaho mipi ho, ave ho jouse a dinga ahin phondoh nom u chu hichan chu hin tin chutah le, ahap bena khat kasei nom pen chu le, amaho hiche Tehse Gunda ahin tho khu, a film meimei ahilou le, iti sei dam, a makeup meimei hin, Happy Tehse Gunda ahipoi ti jong chu kahin seidoh nom in, anop theina dinga ahin sem u ahin, hiche chu nei het thempeh uvin lang. Tun, hiche tunin, nikho a hiche, Thinglhang Media, channel a hiche video ve jouse nabonun, nachung cheh kipa thu kiphong in chutah le hiche, channel, Thinglhang Media channel subscribe nailou jousen hiche lungset a subscribe nahin bolpeh diuvin temna kahin nei uve. Keiho phat hichan chu tante, kipa uve. Kipa uve.